Hadirin wisudawan wisudawati, para rabu sè sami-sami jatmika. Nitè tarèka lampa sè kapèng empa' èngghi ka'dinto dhâdhâbuwân. Dhâdhâbuwân sè sapèsan bhâdhi èlampa'aghi sareng Katowa Panica Wisuda dan Haflah Imtihan Yayasan Pesantren At-Thohiriyah taon ajhârân 2024-2025. Dâ' salèrana sè molja Al-Ustadz Quraisy, kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ru-ghuru, wa akhussu bi dzikri, salèrana sè molja pengasuh Lembaga Pendidikan Islam At-Thohiriyah, èngghi ka'dinto salèrana sè molja Kiai Haji Wara'i Karim sareng sadhâjâ majelis keluarga sè abdhina sanget amolja'aghi. Sè abdhina jhughân amolja'aghi salèrana sè molja mènangka sè bhâdhi aberri' bhâbhulângan dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Kiai Haji Misbahul Munir Siraj, Lc. Sè beliau ampon rabu è tempat ka'dinto jhughânan sè abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiyaè, sè abdhina nyo'ona ma'ap sapora, ta' bisa nyebbhuttaghi asma agung ajunan sèttong par sèttongèpon, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor ta'at abdhina dâ' ajunan sè abdhina sanget amolja'aghi. Dewan Guru, asatidz wal asatidzah, sadhâjâ sè ampon jumenneng è tempat ka'dinto, sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Jam'iyah Sholawat Az-Zahir, Lembaga Pendidikan Islam At-Thohiriyah, sè jhughânan dân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ para rabu, para undangan, para seppo anom, muslimin, tor jhughân muslimat, sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ para panitia acara haflah neng è sa'at arè mangkèn ka'dinto jhughânan sè abdhina sanget amolja'aghi. Sound system jhughân, karna manabi ta' èsebbhut tako' andi' otang. Sonata, bânnè kèng polana ka'dinto alè'en dân kaulâ, kèng jhât nyaman ongghu sonna. Sè jhughânan abdhina sanget amolja'aghi bân mandhâr moghâ èparèngana sehat dâlem ngemban amanah sè aropa'aghi onjhângan ka man-ka'dimman ka'dinto. Ka'dinto mènangka hadiah dâri abdhina panitia sakanca'an, mandhâr moghâ èparèngana sehat selalu. Sè partama, ngèrèng padâ pasoccè atè, papotè atè, kaangghuy acabis dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami-sami areng-sareng ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng è sa'at arè lagghu samangkèn abdhina ajunan sadhâjâ, para seppo, para anom sadhâjâ, wali santri, sadhâjâ para undangan ampon sadhâjâna ngaollè nè'mat sè cokop rajâ, sè aropa'aghi nè'mat sehat sareng sempat, sèngghâna abdhina ajunan sadhâjâ èparèngè alèngghi dâ' tempat ka'dinto, apangghi salèra, atemmo polè è dâlem tempat sè molja tor acara agung neng è sa'tarè mangkèn ka'dinto, tantona bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sè nomer duwâ'èpon, shalawat sareng salam moghâ-moghâ teptep tèbâ'â dâ' Ghustè abdhina ajunan sadhâjâ, mènangka manossa pèlèyan, mènangka kabulâ pèlèyan, pujâ'ân abdhina ajunan sadhâjâ ommat Islam, èngghi ka'dinto Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân talaffuz, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Sè ampon barokah beliau, abdhina ajunan sadhâjâ bisa terangkis dâri kabudhuwân, dâri kajahiliya'an, nojjhu dâ' ka alam sè tèra', kapènterran, kaèlmowan, kalabân bâdâna Islam, iman wal ihsan. Hadirin sadhâjâ para rabu, para undangan, para wali santri, santriwan dan santriwati sè abdhina amolja'aghi. Abdhina kapakon kaangghuy nyabisaghi pamator dâ' ka para ajunan sadhâjâ, makèlè dâri tan-tarètan panitia acara Haflatul Imtihan At-Tahiriyah neng è taon 2024, 2025 ka'dinto. Sè partama, abdhina sakanca'an panitia mator sèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ para rabu, ajunan sadhâjâ para seppo, para anom, wali santrè tor para undangan, sè ampon ajunan sadhâjâ alowangngaghi bâktoèpon kaangghuy alèngghi dâ' tempat ka'dinto sobung laèn tojjhuwân kaangghuy sami-sami nyarè barokah, nyarè syafa'at kalabân acara sè molja, èngghi ka'dinto mènangka Haflatut Takhrij At-Tahiriyah sè èbâdâ'aghi neng sa'at mangkèn ka'dinto. Sobung laèn abdhina sè bisa ècabisaghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kacuali kalabân du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Ta' bisa mator pan-ponapan, karna manabi sobung ajunan, ajunan ta' rabu è tempat ka'dinto, maka acara ka'dinto ta' bhâkal sukses. Mèla dâri ka'dinto sokkor sè sanget rajâ abdhina satarètanan panitia sè ampon alaksana'aghi bâdâna salameddhân taonan ka'dinto kalabân rabuna ajunan sadhâjâ, tan-tarètan sè jhâu tor jhughân sè semma'. Ka'dinto mènangka kabhunga'an sè ta' terhingga dâ' ka abdhina panitia, kong-langkong dâ' ka pangasuh sareng sadhâjâ majelis keluarga saèngghâna acara ka'dinto èparèngè ajhâlân sesuai kalabân arebbhân. Panyabis sè nomer duwâ', abdhina satarètanan panitia anyo'ona ma'ap sapora dâ' ka para ajunan sadhâjâ, manakala bâdâ hal sè èpangghi'i para ajunan sadhâjâ è tempat ka'dinto, molaè dâri panyambutan sè bâdâ è labâng, terros panjhennengngan sampè' alèngghi, bâdâ hal sè korang saè dâ' ka pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, korang sondhuk dâ' pangghâliyân para ajunan sadhâjâ. Ka'dinto ampon batas kamampowan abdhina sareng tarètan panitia sadhâjâ sè ampon samaksimal mungkin kaangghuy manyambut rabuna ajunan kalabân hal-hal sè saè, tapè ka'dinto ta' bhâkal lopot dâri sala sareng lopot, dâri sala sareng loppa. Saèngghâna biyasana pas dhâddhi dongèng, dhâddhi carèta, jhâ' mon imtihan sè At-Tahiriyah rowa ma' dâ' iyâ. Saka'dinto biyasana. La ka'dinto ta' namong è ka'dinto. È compo' ri'-bâri'na dâjâ, wisudawan 99 wisudawan. Ka'dinto abit. Ka'dinto sakejjhâ'. Karna ghun sakonè'. Karna pesantrenna kènè'. Ka'dinto. Coma pesantren ka'dinto ta' èokor kalabân rajâ bân kènè'na, tapè èokor kalabân semangatta para ru-ghuru, semangatta para pangasuh, semangatta sadhâjâ para seppo. Ka'dinto sè dhâddhi nilai dâ' ka ajunanèpon Allah. Dhâddhi makè rajâ, mon èssèna ta' bhâghus, èngghi bucco'. Maskèna kènè', tapè èssèna saè, ka'dinto. Dhâddhi ri'-bâri'na compo' è Nurul Huda ka'dinto 99 wisudawan wisudawati. Dhâddhi abit ngantos takarbusan. Tapè ka'dinto alhamdulillah, barokah du'ana para seppo, para ahli kobhur sè ampon mendahului dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sadhâjâna èparèngè padâ sabbhâr, èpadâ èpabhunga atè. Èngghi misalla bâdâ sè ta' sabbhâr, ghi biyasa, jhât la pon dhi'-andhi'na manossa ka'dinto. Ka'dinto sè bisa ècabisaghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, dhâddhi atas sadhâjâ kacangkolangan, katoppalan, kata'saèyan, suguhan-suguhan sè ampon èparèngaghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Ka'dinto ampon batas tèngghina kamampowan abdhina satarètanan panitia. Sè ca'èpon dhâbu kona ka'dinto bâdâ lampa, èngghi ka'dinto maksud hati ingin memeluk gunung, namun apa daya tangan tak sampai. Ka'dinto dalil sanget kona, tapè parjhughâ bân pagghun èangghuy. Sareng sadhâjâ para rabu, tan-tarètan, para seppo ka'dinto sè bisa ampon èatorraghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, dhâddhi ta' langkong nyo'ona èsapora'aghi atas sadhâjâ kacangkolangan, kata'saèyan, kata'samporna'an dâri panyambutan ator kata otabâ tèngka ghuli abdhina seluruh para panitia ta' langkong nyo'ona sapora'aghi. Hadirin sadhâjâ, para rabu, para undangan sè abdhina molja'aghi, ka'dinto sè bisa èsampayaghi dâri abdhina satarètanan panitia. Sè terakhir, mator sèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ sè ampon nyombhâng. Manabi wali ka'dinto kan ampon wajib, ka'dinto bânnya' sè ta' wajib tapè berpartisipasi dâ' ka At-Thohiriyah. Bân ka'dinto ca'èpon sè nyombhâng ta' manabi èsebbhuttaghi asmana. Pas ta' ridha, ca'èpon. Ta' ridha la mon èbut-sebbhut. Dhâddhi abdhina norodin ka'dinto. Ta' manabi èsebbhuttaghi, coma abdhina satarètanan panitia mator sèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ simpatisan sè ampon nyombhâng tenaga, nyombhâng materi, nyombhâng pendapat, nyombhâng rembhâk, kong-langkong ajunan sadhâjâ sè ampon rabu è tempat ka'dinto. Abdhina selamanya ta' bisa males kabhâghusânna ajunan sadhâjâ, ta' bisa males pangorbanna ajunan sadhâjâ, kecuali abdhina ghun anyo'on dâ' ka Allah, mandhâr moghâ sadhâjâna terrosa è dhâlem lindhungan Allah, è dhâlem syafa'atèpon Ghustè Nabi Muhammad, tor asarengnga è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Sè terakhir, abdhina Al-Fakir sè mènangka ta' andi' èlmo, coma ka'dinto ampon tugas dâ' ka acara ka'dinto sehingga abdhina bisa manjheng è ajunanna para ajunan sadhâjâ, bânnè kèng karna andi' èlmo, bânnè kèng karna andi' dhunnya, tapè ka'dinto ampon tugas mènangka perjuangan kewajiban abdhina kaangghuy alastèrèyaghi bâdâna ka'dinto. Al-Fakir Muhammad Quraisy, abdhina nyo'ona sapora dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto, mandhâr moghâ sadhâjâna padâ kasalèna rahmat tor syafa'at dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, samoghâ bisa adhâddhiyâghi manfaat abdhina ajunan sadhâjâ, khususèpon panitia, tor adhâddhiyâghi bahan referensi kaangghuy alampa'aghi tarè kalampa è taon-taon sè bhâkal dâteng. Dhâdhâbuwân sè saterrossèpon èngghi ka'dinto amanat pangasuh Yayasan Pesantren At-Thohiriyah. Hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghi sareng salèrana sè molja Kiai Al-Hajj Wara'i Karim, Lc. Dâ' salèra'èpon sè molja kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. القائل: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال أيضا: اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. أما بعد. Salèrana sè molja para alim ulama, sadhâjâ jajaran pengurus dan dewan pengasuh Yayasan Pesantren At-Tahiriyah, sadhâjâ dewan guru, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus dâ' ka salèrana sè molja Lora Kalèbun Sera Bârâ', Bapa' Munasid asareng parangkatèpon sè ampon hadir. Sadhâjâ kepala unit pendidikan dari tingkat PAUD, MI, MTS, MDT, sareng TPQ Tahfidz. Sadhâjâ para rabu, tamu undangan, sadhâjâ wali murid, sadhâjâ santriwan, santriwati, khususèpon wisudawan, wisudawati sè sami parjhughâ. Rassana ta' saè manabi sa'at samangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Manabi ta' asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat taufik hidayahèpon sè ampon èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saèngghâna è sa'at arè mangkèn ka'dinto bisa kompak aghi-pangghi bermuwajahah è tempat ka'dinto. Sè ka'dimma ka'dinto mènangka karunia dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto mènangka pemberian sè sangat rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana bhâdhân kaulâ sadhâjâ patot asokkor minimal kalabân pamaosan alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma acara samangkèn ka'dinto termasuk acara sè sanget penting dâ' ka sadhâjâ generasi penerus abdhina ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto araya'aghi otabâna memperingati lulusan wisuda tor pemberian penghargaan dâ' ka santrè-santrè sè ngaghungè kalebbiyân menurut penilaian dâri sadhâjâ para pengurus Yayasan Pesantren At-Tahiriyah. Shalawat sareng salam samoghâ tettep dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè ampon ngobâ alam semesta ka'dinto dhâddhi samporna, khusussa dâ' ka makhluk sè anyama manossa, èobâ dâri kabudhuwân nojjhuni dâ' ka èlmowan, èngghi ka'dinto kalabân bâdâna informasi, habar, berita penting dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èbhâkta sareng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Para rabu, tamu undangan, wisudawan, wisudawati yang saya hormati. Ka'dinto abdhina samangkèn ka'dinto èparèngè tugas kaangghuy aparèng amanat otabâna pessen dâ' ka khusussa dâ' ka wisudawan wisudawati sè ampon lulus. Ka'dinto jhughân mènangka dhâddhi paèmot dâ' ka sadhâjâ walièpon, otabâna dâ' ka sadhâjâ orèng seppo sè ngaghungè pottra. Sè partama, èngghi ka'dinto bâdâ dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din, wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Shadaqallahul adzim. Sè ka'dimma ayat ka'dinto dhimèn asbabun nuzul èpon èngghi ka'dinto pakon parènta dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sadhâjâ ommat Nabbhi Muhammad, ommat Islam, kaangghuy aperrang. Sè ka'dimma samangkèn cocok, èngghi, bâdâ perrang. Onèng pon, èngghi? Karna samangkèn pon bâdâ media sosial, bâdâ YouTube, bâdâ napa? TikTok, èngghi. Samangkèn informasi ampon jelas. Sè ka'dimma informasi sè jhâu, sè bâdâ è tempat sè sanget jhâu ta' bisa terjangkau, samangkèn ampon terjangkau, ampon mèreng kabhâr. Sè ka'dimma ayat ka'dinto mènangka parènta kaangghuy aperrang. Namon, ka'dinto bâdâ aturan, bâdâ aturannya. Ayat sè salanjutèpon èngghi ka'dinto ajellassaghi bahwa jhâ' kabbhi aperrang. Bâdâ perrang sè lebbi penting, èngghi ka'dinto memerangi hawa nafsu. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma ka'dinto khusus dâ' ka wisudawan-wisudawati otabâna sè ampon lulus, ka'dinto èpakon liyatafaqqahu fid din, kaangghuy nyoprè otabâna nyarè èlmo, khusussa neng è dhâlem aghâma. Èlmo aghâma ka'dimma ka'dinto mènangka sango otabâna èlmo sè bisa nyalamettaghi dâ' ka abâ', dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri hal-hal sè ta' èkasokanè. Sè ka'dimma ka'dinto aghâma nomer sèttong. Lerres dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma ka'dinto parlo èsarè, sanajjân ta' nyaman, sanajjân berrâ', lakar berrâ', manabi ponapa kaangghuy urusan aghâma cè' berrâ'ân. Sè ka'dimma ka'dinto ghi' bhuru ampon disampaikan sareng panitia. Insyaallah, cokop ca'èpon. Dhâddhi, nambâi dâ' ka panitia ghi' bhuru ka'dissa', bhâdhân kaulâ atas nama pangasuh mator sakalangkong atas sadhâjâ bhântowanèpon, atas sadhâjâ dukunganèpon, baik secara materi otabâna non materi. Hadirèpon para ajunan sadhâjâ è tempat ka'dinto mènangka kabhunga'an dhâri sadhâjâna panitia. Tor abâli dâ' ka tugasèpon wisudawan-wisudawati ka'dinto, bilâ ampon ngaollè dâ' ka èlmo sè èsarè, maka abâli polè ka tempat kaangghuy ponapa? Liyundziru qaumahum, untuk menyampaikan ponapa sè ampon èkaollè, sè èsarè. Ayat ka'dinto ajellassaghi bahwa ta' sadhâjâna èpakon aperrang, ta' sadhâjâna èpakon jihad fisabilillah, tapè èpakon nyarè èlmo sè ka'dimma èlmo ka'dinto bisa disampaikan khusussa dâ' ka kalowargana, khusussa dâ' ka generasi-generasi selanjutnya, karna ka'dinto mènangka demi keberlangsungan ajaran aghâma Islam tor iman. Ka'dimma ka'dinto mènangka dhâddhi pembinaan karakter, otabâna aghâbây adat tèngka sè bhâghus. Dhâri pola tèngka sè bhâghus ka'dinto bisa nyalamettaghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri hal-hal sè ta' èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin tamu undangan, wisudawan-wisudawati sè samè parjhughâ. Saterrossèpon, wisudawan sè ampon lulus samangkèn, santrè sè ampon lulus taon samangkèn, ka'dinto diusahakan dilanjutkan ke jenjang berikutnya. Èngghi, misalla lulus dhâri PAUD, maka dilanjutkan ke MI. Manabi ampon lulus dhâri MI, dilanjutkan ke jenjang berikutnya, ka'dinto MTs. Tor salanjutèpon, manabi ampon lulus dhâri MTs, maka dilanjutkan ke jenjang berikutnya, èngghi ka'dinto Madrasah Aliyah. Bisa langsung mondhuk dâ' ka pondhuk-pondhuk pesantren, karna ampon bânnya' para ulama sè ampon membahas, meneliti tentang kondisi masyarakat dan lingkungan samangkèn ka'dinto sè bisa nyalamettaghi namong pondhuk pesantren. Artèna, pondhuk pesantren ka'dinto sè palèng nyalamettaghi. Bânnè ta' nyalamettaghi sè laèn, tapè lembaga pendidikan sè palèng saè èngghi ka'dinto lembaga pesantren. Pesantren ponapa? Sè partama, mengajarkan pendidikan agama. Sè ka'dimma agama ka'dinto luas. Bânnya', bâdâ sè ngator hal-hal ibadah, bâdâ sè ngator hal-hal akhlak, otabâna tèngka pola. Ka'dinto bâdâ sadhâjâ neng pesantren. Napa polè samangkèn ka'dinto ampon bâdâ pesantren modern sè ka'dimma ka'dissa' èajhârin sadhâjâ ponapa èlmo sè bisa èghâbây sango kaangghuy odi'na manossa salanjutèpon saèngghâna bisa tercapai otabâna ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto mènangka lerres dhâbuna Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Nyarèya èlmo bâ'na, cong, dhâri embhânan sampè' ka lobâng landhâ'. Ka'dinto bânnè ghun wisudawan wisudawati. Èngghi, bhender. Dhâddhi, dhâri embhânan èsoro nyarè èlmo. Secara akal, mon embhânan nyarè èlmo nèka, berarti bânnè ana'na sè nyarè èlmo, tapè sè ngembhân. Artèna, ajhârin molaè dhâri ngembhân sampè' matè. Ka'dinto mènangka hokom wajib dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sadhâjâ manossa, khusussa dâ' ka ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy nyarè sè anyamana èlmo. Sè ka'dimma èlmo ka'dinto mènangka sangat penting, mènangka sangat penting, sè palèng penting bahkan. Ka'dinto lebbi penting dhâri segalanya. Pernah ka'dinto bâdâ percobaan ka'dimma mèlèya antarana èlmo sareng dhunnya. Maka neng ka'dinto secara kesimpulan lebbi bhâghus èlmo, karna èlmo ka'dinto sè bisa ajâgâ abâ', manabi dhunnya ka'dinto abâ' sè ajâgâ dhunnya. Dhâddhi terbalik. Hadirin tamu undangan, wisudawan, wisudawati yang saya hormati dan saya cintai. Terros, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nyarè èlmo panèka hokomma wajib. Anèka sè aghâbây hokom bânnè manossa, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa nyarè èlmo ka'dinto hokomma wajib, ta' mèlè omor. Dhâddhi ta' mèlè usia, baik sè ngodâ, sè towa, otabâna sè pon para' matèya, nèka ghi' wajib nyarè èlmo. Èlmo ponapa? Sesuai dengan kebutuhan. Misalla, bâkto dhuhur, bisa atanya, "Satèya dhuhur?" Ètanya'aghi ka ana'na, "Iyâ, No', iyâ, Nyi, dhuhur." Yâ, apa jâ? Nèka èlmo. Èlmo sè laèn mengikuti. Misalla, tentang farduna wudu, bâttalla wudu, farduna sholat, rukunna sholat. Nèka sè penting. Mèla dhâri ka'dinto, abdhina sebagai pengasuh, tor sadhâjâ para ghuru ka'dinto, mengharap, berusaha sopajâ aghâbây akhlak. Sè ka'dimma bahasa akhlak nèka bahasana karakter. Aghâbây tabi'at nèka sè cè' malaradhâ. Napa polè morèd sè nè'-kènè'. Èsoro ka bârâ' ka tèmor. Èngghi. Èsoro ka dâjâ ka lao'. Èsoro toju', toju', Cong. Manjheng aca'-kènca'. La nèka sabbhân arè pon biyasa. Bâdâ sè nangès, bahkan acem-macem, bâdâ sè buang air. Dhâddhi biyasa. Dhâddhi dâ' ka para ghuru, ghuru-ghuru sè laèn, dewan guru, mohon sabarnya. Dhâddhi, neng masalah èlmo nèka memang paè'. èlmo otabâna sè berhubungan kalabân akhèrat nèka memang paè', bahkan èdhâbuwâghi sareng olama seperti jhâmo paè', tapè marèna jhâmo, insyaallah sehat. Saya ucapkan kepada seluruh wisudawan-wisudawati sè ampon lulus, selamat menempuh pelajaran pendidikan selanjutnya. Dhâddhi, khusussa dâ' ka sè lulus, dâ' ka orèng seppona, ngèrèng lanjuttaghi nèser ana' ka'dinto, mè' dhâddhi terros penerus Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ajhârraghi dâ' ka ana' poto bhâdhân kaulâ tentang aghâma. Ajhârraghi dâ' ka ana' poto bhâdhân kaulâ dâ' ka èlmo-èlmo sè bisa dimanfaatkan di masa depan. Nèka bâdâ dhâng-kadhâng samangkèn kan osom HP, lagi. Osom HP, sènga' HP bahaya. Pakellar sampèyan alarang HP. Ta' bisa. Ta' bisa. Minimal dibatasi. Neng è lembaga ka'dinto ta' ollè na'-kana' santrè aktif amaèn HP kecuali arè Jum'at. 24 jam. Saompamana melanggar, èberri' dispensasi otabâna sanksi. Sangsina maca Yasin, èsoro ngopalaghi, macem-macem. Tidak ada sanksi fisik. Misalla bâdâ melanggar, èpokol, ta' kèra, bhunten. Karena èpokol belum tentu bagus, maka diberi sanksi kalabân pendidikan, èsoro ngopalaghi, èsoro maca, dan sebagainya. Jadi sanksi ka'dinto ampon diperkirakan dan insyaallah sesuai dengan ajaran agama bân sesuai dâ' ka aturan-aturan kapamarentaan. Hadirin para rabu sè sami-sami amolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ta' mabi lanjhâng pamator karena sarenana sè molja penceramah otabâna sè bhâdhi aparèng mau'idhah hasanah ampon rabu è tempat ka'dinto, sarenana sè molja Kiai Misbahul Munir Siraj, LC, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Ar-Rahman Lembung Bârâ'. Alhamdulillah, ampon rabu è tempat ka'dinto. Dhâddhi, mungkin saka'dinto sè bisa èpadâpa' dâ' ka sadhâjâ ajunan, khusus dâ' ka wisudawan-wisudawati. Semoga ilmu yang didapat bermanfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dâri abdhina, manabi bâdâ kasala'an dâri tutur kata, mènangka manossa biyasa, abdhina nyo'ona sapora. Tor jhughân mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatianèpon. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila ma fihi salahul Islam wal muslimin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Samoghâ bisa adhâddhiyâghi manfaat mongghu abdhina ajunan sadhâjâ, khususèpon santrè, wali santrè, tor adhâddhiyâ bahan introspeksi diri kaangghuy kamajuwân è dhâlem alampa'aghi tètèyan bhâbhulângan è Yayasan Pendidikan ka'dinto sè langkong samporna è taon-taon sè bhâkal dâteng. Amin, ya rabbal alamin.